Helo, ni di'r Argraff, fi di Bryn. Fi di Emily. Taylor! Oh my god! A Bowen. Di cadw hwnna ni? Ti eisiau cadw hwnna mewn, ala fe? Yeah? Do you want to keep it in? Yeah, keep it in, please. Pwy chi a bych chi'n neud Gŵyl Newydd 2019? Wel, cwestiwn ni dda. Ni di'r Argraff, dyn ni'n band o Gas Newydd, dyn ni'n perfformio yn Gymraeg ac yn Saesnig fyd. A newn ni'n neud set bach o originals, tra bod ni'n gweithio ar recordio EP wythnos nesaf, ni'n gobeithio, ie? Ie. O, os ydych chi teitlu'r EP? Mae'n cyfrinachol yn y bryd, sori, ni methu gweud, ond mae'n rhywbeth efo greiddiau bach mewn hanes Cas Newydd a stwff ni. O, neis. Ydy hwnna'n rhywbeth sydd wedi ysbrydoli chi wrth ysgrifennu a... Sicr, ie, ie. Lôn cerddorol? I fi yn sicr, ie. Fi yn ymfalchu lot yn pwy y fi a lle dwi wedi dod. Achos fi'n sgwennu rhan o'r cerddoriaeth. A mae Bowen hefyd yn sgwennu rhan o'r cerddoriaeth, so na i roi cyfle iddo fo sôn hefyd. Be fi'n dweud? Sgwennu cerddoriaeth Cas Newydd. Fi a Bryn sgwennu cerddoriaeth Cymraeg a Saesneg, chwarae ddau trwy'r band, neu o dan un enw Yr Argraff. Cyfle i ni roi'n cyneuon gyda'n gilydd, gweithio arnyn nhw, a roi'n nhw'n dangos i loads o bobl. Os ydych chi uchelgais fel band? Ddim un penodol, jyst eisiau gwneud yn dda, roi dangos ein cerddoriaeth i loads o bobl, a bod yn boblogaidd, dwi'n meddwl. Do we have like a goal for us as a band? A goal? A goal. Oh, Like what's our... Like, if you were to dream big, dream big. the uchelgais ni, what would you love the band to be? I don't know, I would love to be able to do it, I don't know, full time. Only because, you know, I love music and I study music. Yeah. So for me to be able to do it as a job would be great. Yeah. I think anyone would love to have their hobby become a job. And we had some visitors there. Ie, fi'n credu, dyn ni'n chwarae gig nawr ar y haf yn Awst. Dyn ni'n chwarae Caffi Maes B ar y dydd Sadwrn olaf ar yr Wythfed. Felly fi'n credu, gobeithio un dydd gallwn ni cael y gyfle i chwarae fel llwyfan y maes. Fi'n credu mae hynny'n be dwi'n edrych am, ble dwi'n edrych ymlaen at chwarae y mwyaf, ond ie. Ie, ni efo cwbl o gigs lined up ar yn y bryd. Wrth gwrs, ni'n neud Gŵyl Newydd, sy'n bach cool. Home side. Ond dyn ni hefyd, mynd i chwarae gobeithio Tafwyl os nesaf. Nawn ni mynd dro i Orllewin Cymru i ware Caffi Maes B fan ni wedi gweud. Ond ni'n cychwyn ar hyn o bryd ar y llwyfannau cyflwyno ar hyn o bryd. Felly fel y ti wedi gweud, Emily, falle uchelgais ni yw i sort of parhau i mynd hellach na'r EP ni eisiau recordio. Neud falle album a mynd ymlaen ati i wneud llwyfan y maes, falle prif llwyfannau rhai o'r gwyliau ni'n mynd i ware flwyddyn hon, anyway. Watch this space, felly. Yeah. You'll see what happens. Diolch.